punaiset sisään ja mä aika väärä. Jaa. Aika sanoit, kun mä punaiset jätkikä tänään 1000. Samalla oli näkää paita vei. Jou, ilusid inimesed. Täna ma teid pikalt oma igapäeva päevaste toimetustega ei tülita, aga kuna täna on tuurtöö, täna on 1. juuni ja täna on tuurtöö, mis iganes, mis on hästi äge, selline rattakommuuni üritus, tuleb kokku ilgelt suur hunnik ägedaid erinevaid inimesi ja huvitavaid rattaid ja me koguneme seal Kotkall juures parklas ja noh, ma arvan, et see võib olla jäädvustamist väärt sündmus, siis võtan teid kiirelt kaasa. Midagi üle liia keerulist ei tee, sest homme on vajaks pulmi pildistada ja main fookus on ikkagi seal praegu. Öösel nagu editida aega ei ole, üldiselt mul mitu päeva hiljem postitada neid vlog enam meeldi, siis see ei ole juba nagu enam nii-öelda live, eks ole. Aga praegu tulin kiirele sõidule siia siis levikasse fuel up nii-öelda ja nüüd uhamegi koju tagasi, saame rattad korda, Jacki tuleb ka, üleen punt vedas alt. Kahjuks, aga sellest pole hullu, ilm on hea ja sinna tuleb rahvast enam kui küll, nii et vaatame äkki saame mõne ägeda pildi ja natukene midagi huvitavat videosse ka. Ma näetin eelmine video, siin keegi kommenteeris ka, et kuule tee rohkem droonikaadrit midagi siukest ja see on note, et ma üritan sellega tegeleda, et täna ma siiski sellest sõidust kahjuks droonikaadritele siia panna ei saa, sest seal on igasugused erinevaid filmi ja juba kohal pildistatakse ja lennatakse droonidega nii edasi, nii et sinna nii-öelda teiste liblikate tiivuliste keskele ma enam trügima ei hakka, aga hoidke Tallinn Bicycle Weeki lehel kindlasti pilk peal, sellepärast, et Tallinn Bicycle lehel ja Eesti jalgratturite liidu lehedel ja kellele vähegi ratta asi huvi pakub, sellepärast sinna pannakse sellised ühissõite ka muul ajal üles. Cheers! Mõnuse sõite, kui ilma on hea. Aga väike note teile veel. Ma enne mulustasin öelda, et siin viimase nädala ajaksul on varastatud mulle teadalavalt kas tutvusinkonnast või siis nii-öelda päris heade sõprade käest juba 6 jalgratast, eks ilmad on head ja narkalid ja vargad on aktiivsed ja liikul, nii et 2 päeva tagasi läks minul siin endal majas koridorist ühe tüübi ratas, ma nägin, et see oli lahti, ütlesin, panen lukku peale, pani samal päeval just lukku peale ja hiljem ikkagi käidi sees, lõigati tangidega see tross lukk välja, et sellega seoses 2 märgunat, teisiteks hoolitsega ma ratastest, pange neid ilusti lukku ja ärge kuskil lahtistesse kohtades isegi hoovi, et kustus hoovist varastatakse rohkem ratteid, sest see on silme eest ära ja seal saab rahulikult tegutseda. Ja teine asi, googeldage ja vaadake YouTubeist videoid, ma ei hakka teile praegu näitama, see ei ole eriti, ma võin seda teha ka, kui keegi kohe üldse inglise keelt ei jaga või, aga internetis artikli tulemas, kuidas oma rattast lukustada, sest ma näen ise ka, et inimestel on siin quick release'id, aga mul on esi rattal see nii-öelda siis liblikas, millega saab kiirelt ratta lahti ja inimesed panevad oma esimese ratta siis trossiga kinni kuskile ja varastamine käib täpselt nii lihtsalt, et nupp lahti, ratas jääb sinna üle raam koos tagarattaga, mis on kõige väärtuslikum, läheb minema, nii et tehke endale asjad selgeks ja ärge tehke varastel elu liialt lihtsaks. Ühe ratta me saime juba 2 päeva tagasi kätte juhuse läbi, aga teine kord ei pruugi niimoodi opata. Mis sa arvad üritusest? Jaa,
Ei arvanud enne. Arvasid, et tuleb mingi 20 jalgratturit kohale. Ma arvasin, et tuleb vähem. Asa? Natukene vähem. No tõde on see, et kui ma mingi, ma ei tea, 5 aastat tagasi või 4 aastat tagasi käisin tuurtööl, siis ei olnud üldse päris see. Siin on, ma ei tea, ma silma järgi ütleksin mingi tonn jalgratturit, aga ma ei tea, lihtsalt igas suunas tuleb. Me, üksi meie tänavatist tuli juba mingi 100. Eks näis, siin jagati kodarakaarti ja pull läheb varsti lahti. Põhimõtteliselt selline suur ühissõit, mis lõpeb kell 11 siis Telliskivis. Aga me teeme siin praegu tee vaaks, sest tundub, et juba läheb vaikselt actioniks. Väga cool. Kas on Kadri? Mega inge. Mega inge. Kadri lüks pedaala natukene katki. Terve peloton saab kohe aru, kus ta on. Ta teeb nii ka vajaltiselt. Vähemalt siis ma ei taha ära. Jah. Aga sa oledki oma punase jalgiga täna 1000. Ta on vallaline ka, by the way. Nüüd ei jõu ära eemale peletud enam. Et sagimist ja siblimist on palju, mõni kirjutab tolmu üles ja eks marsruut on kõigekord siuke omapärane verinev, aga no meeleolu ja vibe on mega hea. Vaata lihtsalt nii palju ilusaid ratteid, ägeda inimesed, üli äge. Näita neile nüüd. Oi, aksidente. Teine vahepeatus kuulete kella telisevad, meil keeb drooni kaader üle, siis kuna tuurtööst jääks äge film ka. Massive. Üks.
Põhimõtteliselt lõpusirgele Telliskivi tänav, vaad seda, olen sellist anarh, et kunagi neid varem lõputu rivirata, et lihtsalt autoid seisavad, see ei lõppegi ära, aga see ei lõppegi ära, vaad seda. Jälgi mängu. Ja tuleb. Ja tuleb. Telliskivi üle siit. Hullud vanad reis. Tipp teema. No võt teile, selline väga üritus tuurtöö on ja meil oli täna esmakordne külaline ka siin. Kadri, räägi mulle. Kadri, ma kutsusin ka sõitma täna meiega. Ta oli ainus, kes mu sõpradest viitsis tulla. Kuidas meeldis? Mega, mega lahe oli. Oli, ma olin väga rahul. Nagu selline gruppi vibe, kui te kõik on võõrad, aga isegi paned matsu vahepeal kukkuvad pikkale ja kõik on oh sorry, oh jõu, pole hüva, vaata, läheb edasi, vaata. Jaa, kõik olid nii toredad. Jaa, aga no see on kaine mõistsuga, et mõni vend tuli siin natuke joobest peaga, et seda me ei soovita, aga järgmine kord, kui ma heads upidele annan, siis soovite joinida, on ju? Täpselt. Soovite joinida, ma olla. Pole valikut, et ei tule. On ju? Jah, võtke kokku ennast. Kuule, davai, aga Kadri läheb nüüd koju ära, chips. Thanks sulle. Plõksti. Ja ma loodan, et sa jõuad oma ratta koju. Tal on siuke pedaali situatsioon siin, vaata. See asi siin annab varsti saba. Aga ma parandan selle mingi päev ära. Meie Jackie lähen vaatama, kas on midagi amba alla, sest et sisikond seedib juba ise ennast. Ja teiega näeme järgmine kord. Pidagi mõnest olge teine sest tead. Hoidke jalg pedalid. Ja lõpuarved hoidke kokku. Oota Kadri. Lõpuarved kokku ei hoia. See oli veits kehva. Tee nüüd üks lõpu kiirendus meile siis. Taa ikka. Taa ikka. Tšau. Jaa. Pennid. Ja läheb peab, ohtlik, kui ilmub ohtlik naine, siis hoidku ennast ei, ei jätta enne naine, kui oper sipleb, kui Elvis sipleb põrguses.